Mingh gaanv hei aqv. Mingh hei mangc gaax oc. Ih hnoi hei oc, haiz mienh gorngv se ih hnoi hei nor mingh mangc daaih. Maux lorz gu'nguaaic maaih dauh, lorz gu'nguaaic biauv i dauh oc. Yie naaic zoux naaic? Yie naaic zoux naaic? Hnangv mbuo yie naaic zoux naaic aqv? O, mv baac yie mingh lorz ga'ndiev taaih yauv norqc aqv. Mv mingh haic, yie mv haih mingh haic. Mingh haiz kuangx mbuoqc zoux naaic? Mv haih loh. Lorz gu'nguaaic biauv maaih i dauh, maaih mienh jienv biauv gu'nguaaic oc. Taux hei aqv. Ih naaiv taux nau naaiv hei dauh oc, mbuo mangc buatc maaih deix cie, motov cie yiem naaiv camv. Mangc gaax ih hnoi norm hei maaih mv maaih mienh caux janx camv oc. Chào nhá. Cái gì, cái gì, cái gì cũng 10.000 ba thứ. Cứ 10.000 là ba thứ, mà ba thứ thì chỉ có 10.000 thôi. Ba khẩu trang cũng 10.000, ba chiếc lược cũng 10.000. Gì, cái gì cũng 10.000 ba thứ. Cứ 10.000 là ba thứ, mà ba thứ thì chỉ có 10.000 thôi. Ba khẩu trang cũng 10.000. Xe máy. Những ai có xe máy mà chưa có thẻ hoặc đã hết hạn sử dụng thì hãy mua ngay cho mình một thẻ bảo hiểm để đảm bảo khi tham gia giao thông. Cổng chưa, bé à, bé à, cổng chưa, khả có giấy tờ, chưa có giấy tờ. Bé à, chúng tôi cổng chưa, bé này khẩu trang cổng chưa, bé tủ thở nha cổng chưa, chưa có giấy tờ, khả có giấy tờ. 10.000 thì ba thứ, mà ba thứ thì chỉ có 10.000 thôi nào. Tất tần tật mà tốt tuần tuột luôn. Cái gì, cái gì, cái gì cũng 10.000 ba thứ. Cứ 10.000 là ba thứ, mà ba thứ thì chỉ có 10.000 thôi. Ba khẩu trang cũng 10.000, ba chiếc lược cũng 10.000. Gì, cái gì cũng 10.000 ba thứ. Cứ 10.000 là ba thứ, mà ba thứ thì chỉ có 10.000 thôi. Ba khẩu trang cũng 10.000, ba chiếc lược cũng 10.000, ba bàn chải đánh răng cũng 10.000, hay ba dây buộc tóc cũng 10.000 luôn. Ai Và tại đây cũng có bán thẻ bảo hiểm mô tô, xe máy. Những ai có xe máy mà chưa có thẻ hoặc đã hết hạn sử dụng thì hãy mua ngay cho mình một thẻ bảo hiểm để đảm bảo khi tham gia giao thông. Ba cái 10.000. Cổng chưa, bé à, bé à, cổng chưa. Thêm một cái nữa, 10.000. Khả có giấy tờ, chưa có giấy tờ. Bé à, chúng tôi cổng chưa, bé này khẩu trang cổng chưa, bé tủ thở nha cổng chưa. Chưa có giấy tờ, khả có giấy tờ. 10.000 thì ba thứ, mà ba thứ thì chỉ có 10.000 thôi nào. Này như nào nhỉ? Mà tốt tuần tuột luôn. Cái gì, cái gì, cái gì cũng 10.000 ba thứ. Cứ 10.000 là ba thứ, mà ba thứ thì Anh không nhờ, đây, cầm này. Cái này như nào? Cái này 20.000 đấy. Vâng. Cái này 10.000 này. Vâng, lấy cái này đi. Ờ, lấy cái này tốt. Vâng. Mbuo naaiv kungx buatc maaih ndie camv oc. Ndie, buatc ndie. Deix haaix nyungc nyingh oc. Mangc gaax hnangv naaiv, doqc nyingh, laaih nyingh, laaih nyingh oc, maaih laaih nyingh camv. Doqc nyingh. Ga'naaiv maaih haaix nyungc ndie oc. Camv nyungc. Ga'naaiv naaic deix nyanc, nyanc. Trung tâm ứng dụng công nghệ mới ép dẻo bằng lái xe chứng minh nhân dân, có ép plastic, bìa đỏ, giấy khai sinh, giấy khen, ép chất lượng cao, giấy khai. Buatc deix nyungc ga'naaiv oc. Zorqv jatv kengv nyei daaih maaic. Ih hnoi yie mangc diuh hei ninh jiex taux mienh oc, ninh baaix ga'naaiv camv taux nziex nor, juic jienv diuh jauv daaih. Mbuo jiex fenx naaic, jiex fenx daaih mbuo dorh mingh hluv ganh maiv kungx. Guaax mbeix gorngv nyei, liuz guaax daux nyei. Daux caux mbeix nyei. Naaiv zinh zinh zorng zorng en guaax guaax duqv duqv nyei. 1 cân nhỉ? Vâng, lấy 1 cân. Không có cái kia nhỉ? Hả? À, đấy. Phải cái này không nhỉ? Phải nhỉ? Nó bao nhiêu nhỉ? 10.000. Hiuv nzuonx biauv oc. Nzuonx biauv. Ui, Tin-Bux. Tin-Bux mueiz daaih naaiv zoux gong aqv. Orv, mbuo dauh Tin-Bux. Nzuonx biauv aqv. Mbuo mangc wuov lorh deix ga'maeqc oc. Lorh deix ga'maeqc. Zuqc haaix nyungc nyanc liuz maiv lorh. Yie mv buatc maaih yietc norm maengc nor. Mv maaih norm ziangh deix nyei oc.